Nir mal kɛ nhiam, bia kɛ mal kä Nuer Online TV, banɛ ruac gua̱a̱th ɛmɛ kɛ tin kɔn ti la̱t kɛ rɔ̱diɛn rɛy wec kä South Sudan. Banɛ ruac kɛ ta̱a̱ dan ɛn ca ruac ca jɛ la̱t kɛ jɛ kɛ kui̱ mal kä ma la̱t kɛ rɛy wec kä Nairobi kam South Sudanese ni kɛ rɔ̱diɛn kiɛ buɔ̱n tin kɔn tin yan kɛ South Sudan. Banɛ jɛ kulɛ ruac gua̱a̱th ɛmɛ ca lat ɛn ɣöö Machar dɔ̱ŋ guic kɛ jɛ ɛn ɣöö bɛ luny rɛy mal kä mandan kiɛ rɛy ruacdan ɛ lat kɛ rɛy wec kä Nairobi. Ce̱tkɛ mëë ca ŋa̱c ɛn ɣöö jɛn cɛ jiɛɛn kiɛ ci buɔ̱ndɛ la SPLM-IO cikɛ rɔ̱diɛn woc kä ruac ɛn lat kɛ rɛy wec kä Kenya kɛ kui̱ mal kä, kɛ kui̱ kɛ ɣöö kɛn lat kɛn ɛn ɣöö ca mal ëëdan ëë ca tha̱a̱ny kamdiɛn kɛ Salva Kiir Mayardit kɛ ruɔ̱n 2013, ci kɛn ɛ cu däk kiɛ ci kɛn ɛ töl ɛn tämɛ, tëë mi ci kɛn ɛ ku lat gua̱a̱th ɛmɛ. Kä buɔ̱n ɛn ca päl ci kɛn ɛ lar ɛn ɣöö nɛnɛ tekɛ ŋa̱th ɛn ɣöö ruac mal kä kumɛ mɛn te rɛy wec kä Nairobi bɛ rɔ nyɔk kɛ tuk kɛ gua̱a̱th mi tɔt mi nyoth ɛn ɣöö ɛn cap in pay tuɔɔk derɛ la jɛn gua̱a̱th in juak kä wec kɛ kui̱ ciɛŋä mi gɔaa kɛ gua̱a̱th mi dee ben kiɛ ta̱a̱dan dee South Sudanese dee rɔ̱diɛn jiɛn kɛ jɛ rɛy wec kä South Sudan. Nɛmɛ biɛ kɛ kɔr kä mëë ci buɔ̱n in di̱t ni jɛn kä South Sudan min la SPLM-IO mëë cɛ rɔɔdɛ woc ɛn rɛy mal kä nɔmɔ. Cua guic jɛn ɣöö kɛ jiɛɛndɛ dee a yi̱k tekɛ gua̱a̱th mi dee kɛ nyɔk kɛ mi lo̱ckɛ kɛ jɔk thi̱n. Ci buɔ̱n ɛn da̱a̱n bo̱o̱th kɛ Riek Machar Teny Dhurgon, ci kɛn guic ɛn ɣöö mëë latkɛ kɛn ciɛ cuɔ̱ŋ kɛ ɣöö cikɛ rɔ̱diɛn woc rɛy mal kä mëë kuɛn mëë ca la̱t ni kɛ ruɔ̱n 2013 kɛ ɣöö ca ŋuɔ̱t i̱ kɔn i̱ ca yian piny ci kɛn kɛ päl. Lar kɛ jɛn ɣöö nɛ bä woc kɛ rɔ̱diɛn kɛ ɣöö ci ruac cɛ ca lat kä Kenya kä mɛn cual kɛ Tumani, cɛ wee jiäk, kä nɛy ti kɔn ti lat kɛ Tumani Peace Initiative kɛ kɔr gua̱th pay wä. Machar a kuäär kumɛ min ci rɔ ri̱t kɛ ɣöö ci kɛn lo̱k ɛn ɣöö ba tin diaal kɔn tin ci rɔ̱diɛn lot kui̱ South Sudan ba kɛ la̱t, cu kɛ rɔ̱diɛn cu woc ɛn rɛy ruac ɛmɔ. Jɛn duɔ̱ɔ̱p ëëdan ëë woc kɛ rɔ̱diɛn kɛ jɛ. Ɛn täämɛ ca guic jɛn ɣöö dɔ̱ŋ dee kɛ mi dee kɛ luny jɔk, mi ca mal ca nyɔk kɛ mi lat kɛ jɛ nyɔk. Kä mɛn ca lar ɛ buɔ̱n, tha̱a̱ŋ protocol i̱ tëë ca tha̱a̱ny rɛy ruac malä cu mɛni paral mɛn cual kɛ institution, tëë kɛ ŋuɔ̱t ti ca yiath piny ɛ kɛn gua̱a̱th ɛmɔ. Ca nyɔk kɛ lätni ɛ nyɔk ɛn lat ɛmɔ ɛn täämɛ kɛ ɣöö bi nɛy diaal kɔn tëë ca guic ɛn ɣöö ca ba̱ny jɔ̱ɔ̱r kiɛ mëë danɛ kɛ rɔ lot kɛ ɣöö dee la̱th lät ci kɛn guic ɛn ɣöö ba kɛ nyɔk kɛ mi guic kɛ kɛ. Tëëkɛ lät ti ca mat kɛɛl ti dee nyɔk kɛ lätni, kä guic nɛ jɛ ɛn ɣöö bi SPLM-IO bɛ luny jɔk kɛn nɛy tin kɔn ti lat kɛ mal rɛy wec kä Nairobi ɛn wi̱ni kɛ ɣöö ɛn SPLM-IO cɛ lo̱k ɛn ɣöö bɛ te rɛy ruac ɛmɔni. Kɛ ɣöö ci kɛn guic ɛn ɣöö ti lat kɛ rɔ̱diɛn ci kɛn wä kɛɛl kɛ ta̱a̱ ciɛŋ mi dan dee mal dee lat kiɛ kä South Sudan ci kɛ riɛn cu woc, ɛn täämɛ ca ruac mɔ ca jɛ lat ɛn ɣöö ci nɛy tin kɔn tin lat kɛ mal ɛmɛ ki tin nööŋ kɛ mal ci kɛ riɛn nyɔk kɛ mi nyuur kɛn, kɛ ɣöö ba ruany tɔ̱tɔ̱ ba kɛ nyɔk kɛ mi rial kɛ kɛɛkä. Lual cu ŋot kä, tëëkɛ ruac mi cɛ lat gua̱a̱th ɛmɛ ɛn Lual. Cu ŋot kɛ mi lat ɛ jɛn ɣöö min bi ko̱r kɛnɛ rik tin tuɔɔk kä South Sudan kulɛ luäŋ kɛ wuɔc ɛ jɛn ɣöö dee ruac kɛ kui̱ kumɛni mi ca mat ɛ ji̱ kumɛni diaal kɛnɛ nɛy tin te rɛydɛ dee jɛ yiath piny. Ɛ lo̱ dee kumɛni diaal kɔn te rɛy wi̱c kä South Sudan dee